เราป่าต้องเป็นพิธีกรแล้วแหละทริปเนี้ย ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับเนี่ยตอนนี้เราอยู่ที่ปั๊มปตทร่มเกล้าครับจะมุ่งหน้าไปที่สัตหีบไทยเจ็บไปเที่ยวกัน I don't wanna be lonely when winter is freezing and trees start to bolt. And I don't wanna be sitting alone in a room that's just filled with my soul. And so I came to this place, I'm looking for a familiar face, and that's when I saw you. 'Cause you don't know me and I don't know you, but it breaks my heart. You're looking so blue on the last of the year. I just picked your name on the coffee cup, but a stroke of luck, the guy just messed up and gave your cup to me. Swapping our cups, and after a while we're swapping a glance. And I can't think nothing better than started a year with a drop of romance. 'Cause I came to this place looking for a familiar face, and that's when I met you. 'Cause you don't know me and I don't know you, but it breaks my heart. You're looking so blue on the first of the year. I just picked your name on the coffee cup, with a stroke of luck, the guy just messed up and gave your cup to me. The cappuccino is what matters me. The way you came toward me, dragging your feet, and I just smiled at you. Some eyes that see me from the inside. Nothing left to hide, not even from myself. I wanna call you mine, feel our worlds collide, and we'll be holding on to the morning dawn, darling, we two.
night goodbye, and we'll be holding on to the morning dawn, darling. We together, holding on. Tell me what you want, darling. We together, you and me, holding on to the morning dawn, darling. We together, holding on. Tell me what you want, darling. We together, you and me. We can spend our days walking on the bright side. Never have to hide again. Together. พี่โก้อะไรเนี่ยไอ้สมออยู่ไหนวะไม่เห็นแล้วพี่หาสมอก่อนเลยอ้าว หนูก็ไม่ได้ร้อนเลยขนาดนั้นนะ ลมจากแรงโอ้ลมดีไปเหลือเกินโยสบายดีนะสบายเลยพี่โอ้ยาวไม่อยู่นี่แหละชิวแล้วล่ะชิวมากเลยอันนี้พายุเข้านะครับอันนี้พายุเข้านะครับไม่แต่เต้ยน่าจะสนุกแหละเพราะว่าชิวมากเลยสนุกกว่าแล้วไอ้หนาวเฮ้ยรอแล้วว่ะไม่ไอ้เดี๋ยวทำงานได้ไหมเนี่ยได้ไอ้ผมโคตรทำน้ำทุกอย่างมันต้องเรือใต้มือเอาไปเลือกไปมาก่อนโอ้ยเหี้ยก็น้องคนนี้แล้วอันนี้ฝาก็ยังอยู่นี่ฝาหายอยู่นะฝายังอยู่ด้วยโทรศัพท์หาไม่เจอพี่ตอนนี้